Beliau adalah Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Qadiri Al-Hasani, dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah di Madinatul Rasul dari keturunan Rasulullah yang mulia jalur Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu. Syahdan adalah nama beliau. Sayyidi Syekh Saman itu daripada Lauhil Mahfuz dan setengah daripada Wazan Mahdi. Menyebutkan yang demikian itu di dalam kitab Tabaqat bagi Sayyid Ahmad Asyarnubi, maka lihatlah di dalam tabaqatnya itu. Adalah tabiat Sayyidi Syekh Saman radhiyallahu anhu, kasih sayang kepada orang yang thalibul ilmi, dan kepada orang yang solih, dan kepada orang yang fakir dan miskin, dan lagi pula suka berkhidmah kepada orang yang ziarah ke makam Rasulullah, daripada orang-orang yang alim dan orang yang solih, daripada orang yang awam dan khawas. Adalah tabiat Sayyidi Syekh Saman selagi kecil hingga pada had mursyidnya. Adalah beliau sangat memuliakan kedua orang tua beliau, lagi pula mengekalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga beliau meninggalkan daripada adat dan melawani hawa nafsu beliau, hingga daripada halal sekalipun, dan tiadalah beliau tidur kecuali sedikit jua pun. Dan apabila diberi bantal oleh orang tua beliau, maka keluh kesahlah beliau seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai pada waktu sahur, beliau bangun dan membaca ratib sahur, lalu sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu membaca ratib subuh hingga terbit matahari. Dan apabila terbit matahari, maka bangkitlah beliau untuk sholat sunat isyraq 2 rakaat. Dan apabila naik matahari seperempat, maka bangkitlah beliau untuk sholat duha. Dan lagi pula adalah beliau membanyakkan puasa sunnah dan riyadah, dan menjauhkan dari bersedap dari lezatnya dunia sampai pada hari yang halal sekalipun. Dan adalah hal ihwal ini adalah hal jedaan beliau semasa kecil beliau, yakni sebelum baliknya. Pada masa itulah beliau disuruh orang tuanya masuk ke dalam siwan atau tempat makan untuk diberi makan makanan. Manakala selesai makan, dilihatlah oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tak dimakan beliau. Dan pergilah orang tuanya kepada guru mengaji Al-Quran semasa kecilnya untuk mengabarkan hal ihwal anaknya. Maka dijawab oleh gurunya, jangan engkau takut akan anakmu itu. Tidak syak lagi bahwa ia adalah aulia Allah, dan tidak khilaf lagi antara ulama. Dan adalah Sayyidi Syekh Saman apabila melihat orang tuanya memakai pakaian yang indah atau memakai pakaian yang dilarang syara, maka dikatakan kepadanya, wahai orang tuaku, tidaklah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal ihwal masa kecil beliau. Sahdan adalah Sayyidi Syekh Saman Al-Madani, selalu dalam zikir siang dan malam, dan suka beruzlah, bersunyi dari manusia, dan masuk halwat, dan melazimkan ziarah ke Baqi, yakni pekuburan para istri Rasulullah di Madinatul Rasul. Dan adalah hal ihwalnya Sayyidi Syekh Saman Al-Madani pada masa bidayahnya, yakni pada awal permulaan dia menjalani akan tasawuf. Beliau berpakaian dengan pakaian yang indah. Kemudian datang Sayyidi Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jalani membawa baju jubah putih, padahal adalah Sayyidi Syekh Saman dalam kamar halwat beliau, dan memakailah akan baju jubah itu sampai sekarang. Dan adalah beliau saat itu menyembunyikan ilmu dan amal beliau hingga datang hadarur Rasul memerintahkan untuk menzahirkannya. Maka zahirlah lebih zahir daripada matahari di tengah hari. Dan berdatanganlah orang-orang untuk mengambil baiat atau dekat kepada beliau. Setengah perkataan Sayyidi Syekh Saman Al-Madani, barang siapa membaca Allahumma qfirli ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad, 4 kali sesudah sholat subuh sebelum berkata urusan dunia, halnya dia istiqomah adalah dia menempati martabat fadilah kutub. Barang siapa mengambil tarekat kepadaku dan mengamalkannya, niscaya pasti ia akan mendapatkan rasa madzub di dalam dunia, atau diambil oleh Allah akalnya yang basyirah diganti dengan akal yang bersifat rabbaniyah, yakni diambil oleh Allah akan rasa punya wujud dan sifat, dan apal diganti dengan rasa adam, mahdah, adam semata, yakni tiada punya wujud, sifat dan apal melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala yang punya wujud hakiki. Minimal saat sakaratul maut adalah perkataanku ini seperti perkataan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani.
Barang siapa yang menyerukan aku, ya Saman, ya Saman, ya Saman 3 kali, hal keadaannya mendapat kesusahan, niscaya aku datang menolonginya. Sahdan adalah karamah Sayyidi Syekh Saman teramat banyaknya, dan sebagian keramat Sayyidi Syekh Saman yang diriwayatkan Muprin bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, kulihat mega hitam pekat dan datang angin topan yang kencang hingga kapalku tenggelam, maka aku sangat takut. Lalu aku berteriak sehabis suara ya Saman 3 kali, ya Mahdali. Maka tiba-tiba ada 2 orang yang datang dan memegang kedua sisi kapalku, dan redalah angin topan itu serta sampailah aku ke negeri Hijaz dengan selamat. Sahdan adalah seseorang untuk dapat fadilah satu karamah aulia Allah, hendaklah ia yakin bahwa orang itu benar-benar aulia Allah dan tidak syak sekali-kali, dan jangan mangkir walaupun hal keadaannya menyalahi syarat. Hatim adalah Sayyidi Syekh Saman wafat pada hari Rabu 2 Zulhijjah tahun 1189 Hijriah dan dimakamkan di Baqi'il Furqad berhampiran dengan kubur para istri Rasulullah. Ini suatu faedah, barang siapa yang melazimkan membaca manaqib Sayyidi Syekh Saman bersama orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil, kemudian bersedekah semampunya, dan pahalanya dihadiahkan kepada Sayyidi Syekh Saman, niscaya dimudahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abi Husain Al-Adami. Sumber daripada kisah para datuk dan ulama Kalimantan.